Karbi Anglong Autonomous Council along kedamtang apor pen langdam pulotangte ASDC pen danglok Congress Rachari Asong atum sitame ningkan 15 an Karbi Anglong Autonomous Council along charipon tanglo. Bonta ke-ongdung Lumbajong constituency arlo kachingthur ke-ongdung arong arup along dolong kave pen danglok tovar me lang kave sitame dopik anpinlang. Lasonsi Lumbajong constituency angkang Diphu Manja kacheleng atovar Kheroni AGCL petrol pump adung along kedo Bonglong Timung arong arat atum pen kacheleng atovarpi along langroi kelipet ajok kedamtang ningkan 56 ningkreng barla ahut sitame langroi hatpet pen loksi aningkan ningkan pathon pon nangbomlo. Bangso aroi along dolong kave ajok barla apor ahut lo kecharli klimsomar atum toklang ahin kecharlidunji aphan langroi kehat pen ajok apran kedam nang an sitame do. Bonta kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kechari jasemet ASDC pen Congress kechari ponbom ahut sitame kelang pon kavedet ajok rat kacheleng aphan dolong ihum anta kimpi pon thekthedetlo. Bonta non hetjong Assam Assembly kilik kepachethang apor ahut vote kerek amei Bonglong Timung arong along sitame BJP Rachari Asong atum pen vote kerek amei paman ponlo. Bangso amei ahut Bonglong Timung arong arat atum ahin pen rat kacheleng kesung pen kejokji aphan dolong ihum nangpitha pura Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tisso aphan choningridunlo. Laso ateng pen Chairman Mohan Singh Tisso ahin pen rat kachoningri alamthe Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang along an kepale ateng pen CEM Ronghang sitame chedondunsi ningkan 57 pen dolong kave akesung kepajok ponji aphan RCC adolong kimrang pon ponbomlo. Kekimbom along asai amo kepatang daprangji aphan lapen kemesen adolong kekim kerang ponji aphan pura kedamtang Aru 26 arni Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tisso adim along an palidamsi lang charidamlo. Bangso ahut rat atum pen kepachini pon ateng ke nelitum ningkan 50 sose pen sitame bangso aroi along dolong kave pen ajok kacheleng sungpik khangjanglo. Dolong kelongji lapen mesen atovar kelongji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC kechari ahut sitame cherapdunlo. Lapen Congress ahut sitame cherap chetodunlo. Bonta adolong abangke longledetlo. Kacheleng kesung ke la lang kethe aningkanvang lang kethe ta monit inut ateng lo kepon. Anke laso alangroi ke alangroi si bihek jong ta lang kethe longte. Ho pu pu parai penang an le ro kati. Anke laso alang kepar ta school la botor ahut pu mati. La pe ri ta ari ihong pen chot pon chotpo. Lasi parji. Oh. Sitame non abangke lapu kalidetlo, sar atum abang nangmatha pen. Anke nelitum ta la sar atum along cherapdunlo pu pen. Bang loge lok non mat dolong nangpiphitlo. Alam kaningje chot ilo, sop ta theklong phronglo ke lake. Alam kaningje chot kali, bang sar bang nangpipo pulo, nangchechaklo, bang nangpita nangpidetlo. Tame bang adhek jirpo jirpi peson lo cuma adhek nangchechini amonit atum bang nangpudun. Ethe thini vet alam ningjedun chot ke longle ko bang nangbai pon chot to ta kali. Memang ke. Alam bang nangkebai kali. Theklong tan. Theklong, practical si theklong tan ke. Theklong tan. Bang alam nangthan chot nangbai chot kali, bang pura akam si nangpaklang pitan. Non het jongsi kachohangdun pen bang non ma nangpiphit. Bonta kedamtang MLA kilik aphrang jong ahut Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tisso along lamthe isivet pen kachiningri chot sitame pini arni abangke nelitum aphan kethedung adolong nangkimpi pontanglo. Lasi lapuson akerap apot abangke Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame rong arat atum pen kachoro pajirpon. Lasi akhai sir, CEM sir aphan sitame choropiklo lapen adunthu la akhai Mohan Tisso sir aphan sitame ning aklong pen choropiklo, non la tovar tangte atum, atangte an tame bang nangpatangpi laplo. Anke tangte adim an tame bang anke nangklemthupo. Nangtum rong ke barim lo ma la lum? Barimpiklo dak ke. Dak Lumbajong si purilo de. Ningkan ko-an pensi nanglitum lapuson akesung kepho la? Lake so kesung kepho abangke likely. Nelitum ta ave lang bon. Oh. Nelitum ta ave lang pen akesung kepholo. Non nelitum ave ahut anta thekdun longlo. Dak ke te longle kedo ta kali, phule pen parji parpo, ba adhek atum ke vek thek atum abang vek pe he. La vek thekthe la penang an ahut atum abangke osomar atum dang nangchinglupo. Laso ta osomar atum aphan ta langpon padet padat ta dolo. News report, Karbi Anglong Live.